Mi ddim yn neud dda rygbi ar y foment, so mae'n neis bod ni'n neud dda mewn rhywbeth yn Cymru. A os ni gallu gweud ni'n helpu tim y bach mas o hynna, mae'n gret am y pobl sy'n gweithio yma hefyd. Mae plans a beth mae legislation a maen nhw'n rhoi mewn yn Cymru hefyd. Mae hwnna yn gallu helpu ni credu mwy pethau ni'n gallu recyclo yn Cymru. Pawb sy'n gweithio yma, maen nhw o Neithbwrt Albert, 38 pobl sy'n gweithio yma ar shift 1. So ni moyn loi second shift ar y nawr. So mae hwnna'n drod 22 jobs newydd hefyd nawr. Mae gyd mixed rigid plastics yn dod mewn yma o 18 o 22 cyngor yn Cymru. So pryd mae fe'n dod mewn, mae fe'n edrych fel wendy, houses, pipes, barriers, bwcedi, popeth fyna sy'n dod mewn yma. Mae hwnna ddim mynd dros un o'r picking lines ni, a mae gyd y bechyn a ferchyn o gweithas yma yn sorto nhw mas wedyn yn different grades, a wedyn mae mae'n mynd i fewn i cael y new process ni wedi'n rhoi mewn, a mae'n credu regrind, a ni gallu gwerthu hwnna wedyn mewn i plastic manufacturers. Maen nhw'n gwneud pethau mas o pren, so benches, beth ti'n mynd lawr y pub, a ti'n cael bwyd ar y bench yna, maen nhw'n mynd mas o plastic, fences, a bwcedi arall hefyd. So, popeth ti'n gallu meddwl bod ti'n cael yn y tŷ, beth ti'n twli mas, maen nhw'n mynd nôl pethau ti'n prynu nôl wedyn i roi nôl yn y tŷ.